Bos apo tzerriadu oe ca poita seo faghende custu articulu a subra de contos de Casteddu, a subra 'e politica, musica e cultura, ma 'idos dae generatziones diferentes. Deo per esempiu so imbàtidu a Casteddu chi tenia degh'ot'annos, Fuo unu pitzinneddu chi fortzis fut essidu de sa 'idda sua pagas pagas boltas. De und'e arribas? De Santu Lussurzu. Ehi, nc'apu fatu sa colonia. E inui, in Santu Nenaldu? A Santu Lussurgiu. Femu pitichedda, m'ant mandau in colonia. Su millottoxentu. Casi, casi. In Santu Nenaldu, podet essere? No, in sa scola, nci fiat sa colonia montana po is pipieddus de Casteddu, pallidus, mischineddus, langius. Femu torrada grassa e mama mia non m'iat mancu arreconnotu. Si papat beni, a no? Custa pipia tanti unfrada carburu! E io chi mi femu posta a prangi, Santu Lussurgiu m'iat fatu rinasci. Bene, bene, mi faghet piaghere meda. Deo so imbàtidu a Casteddu custa tzitade mi pariat una metropoli Manna. Manna, manna meda. E poi. Cali annu fiat? E fut su duemiza e ses mi paret. No, non ci creo. Duemiza e ses est. Un'atera Casteddu. Un'atera Casteddu. E dopo, però ddu apo bividu poi deghe annos, poi mi che so andadu e custa tzitade s'est fata semper prus piticheddedda, ma est propriu po cussu chi mi agradat. Deu apu fatu su sessantotto, tantu po nai, femu in prima elementari. Oh, fiat unu pipieddu, deu dd'apu fatu. Femu protestendi in prima elementari, apu cumenciau a fai casinu in prima elementari. A sa ricreatzioni. Esatto. E allora. No, Deu m'arregordu su su periodu de s'acabu de is annus setanta e su cuminciu de is annus otanta. E Casteddu fiat una citadi pitica, po mimi. Fiat manna poita ci fiat genti meda, cioè in Casteddu in is annus setanta otanta ci fiant duxentusbintimilla abitantis, immoi nci ndi funt De mancu. Centucincantamilla. Eh si. Fiat totu un'atra cosa. Tui pentza una cosa, immoi custu si si ddu contu deu. Candu deu femu. Contendi deu, immoi. Ses prus becia. Eh certu. Candu deu seu andada in terza liceo, in viale Trento. Siotto. Siotto, liceo Siotto, fiat cussu, de sa ventana nci fiant Cussus chi biviant in is grutas. Ah, Santa Rènnera? A palas de s'iscola, poita s'ingressu fiat de cussa parti, e nosu femus a sa ventana e biemus custa genti in is grutas. Poberus. Genti povera. Nosu chi bivemus in tzitadi, in centru, a Biddanoa, San Benedetto. Aundi seu nasciu deu, Biddanoa. Esatto. Una tristesa. E femu torrada a domu e dd'emu nau a babbu miu e a mama mia, chi non fiant per niente assolutamente Non fiant prexaus. Scandalizaus, poita fiat genti de su dopoguerra chi ancora fiat senza 'e domu. E m'iant nau chi ci fiat genti chi biviat ancora in is grutas de Bonaria. Beru. Seu chistionendi de su millenoixentussessantasesi. Vint'annos a pustis de sa fine de sa gherra. Ma po torrai a su chi at domandau issu. Eh ma est unu giornalista quindi. Podeus nai su chi 'oleus. E allora. Andat beni. Issu scriri e poi. Tzilleris, locales. A s'acabu de is annus setanta ci fiat su movimentu de giòvanus chi ant fatu sa protesta, su setantaseti, chi in Casteddu est arribau calincunu mesi a pustis. Ci fiant discotecas, poita fiat su tempus de sa febbre del sabato sera, no? Bee Gees, ok. M'arregordu una cantzoni lègia, Born to be alive. Mi, po caridadi. Patrick Hernandez, non dda suportamu. E dda sonaiat sempre in unu logu. Mi arregordu custa cosa, custa cantzoni. Deu in discoteca non nci seu mai andau, andau duas bortas forsis in su Charlie, chi fiat in Monte Urpinu, e in su Bounty, chi fiat in Genna 'e Luxi. Bounty, custu non Su Bounty, ma non apu mai mai ballau, cioè seu andau duas bortas, mi seu setziu, mi nci seu crocchiau in su divanu, apu castiau bufendi e castiendi is pivellas. Ma non mi praxiat, deu m'arregordu beni chi femu giai scallentau meda po Dylan, De André, Guccini, Woody Guthrie, su blues cun Robert Johnson, Jimmy Reed, fiat dificili meda de ascurtai su blues poita non nci fiant is discus, però nci fiat un'amigu miu chi teniat una discoteca enorme, fiat manna manna, e deu andamu cun is cascitas po arregistrai totu e po mei mi fiat unu prexu mannu. Is localis po sonai fiant pagus, is grupus po chi sonant non nci ndi fiant medas. A su cuminciu de is annus otanta ant cumenciau a fai is assembreas musicalis in is iscolas. In cussu periodu funt nascius grupus chi faiant prus che totu cover, cantzonis de de aterus artistas, ma fiat giai su cuminciu de su chi est sutzediu de sa medadi de is annus otanta, cun grupus cumenti Joe Perrino, Masoko Tanga cun Alberto Sanna, o Clap Trap cun Marco Rocca e Raffaele Cuomo, totus artistas chi immoi funt mannus ma ant fatu s'istoria de sa musica in Casteddu. Deu andamu in is club, nci fiat su club. Su club. E su club fiat una una magia. Ma fiant domus o localis? No, localis. Unu fiat in via Universidadi, in d'una grutta in fundu, una cosa stupenda, nci fiat finzas Gigi Riva beniat. Dai. Dd'as connotu? Eh? Dd'as connotu? Beniat e totus narant, eh Gigi Riva est togu, non non fiat ancora bintu su su campionau e quindi a Gigi Riva chi narant, cussu a lettu est comente una miura e deu non non cumprendemu nde si fiat sa miura e neu ita boliat nai poita femu piciocheddedda sa musica live naraus. Cali fiant is grupus? Eh? Grupus? Pus dus cun d'una chitarra Poi a pustis est totu un'atra cosa, propriu ci fiat unu muru tra ante e post sessantotto. Prima fiat su club, is terratzas, is sas festas in domu E totus nos piciocheddas a is otu e mesu a domu. Asinunca. Asinunca surras. Totu a sa scusi, poita no sciiant nudda in domu chi andaus a ballai. Ma tui dd'as fatu su sessantotto innoi. Certu! E cumenti fiat in Casteddu su sessantotto? A s'universidadi anno millinoixentusessantaseti. E m'arregordu una cosa chi si bollu contai poita custa est simpatica. No est giornalisticamente no est una cosa interessanti però. Giornalisticamente podit essi unu pagheddu prus pruriginosa. Poita deu intru a novembre, a maggio su primu esami letteratura italiana. Acabu s'esami, andat beni, assembleas, riunionis e totu iant fatu una colleta po mandai a dus, unu mascu e una femina, colleghi, a Parigi. Saluri. Saluri a tui. Oh, saluri a tui. Alloriendusì meda custu piciocu. Deu seu Gianni, deu su meri de su Gianni. Tu ses faci connota, t'apu biu in televisioni, poita. Podit essi puru. Su faeddare solu issos, ite non seus alloriende. Ah, ah, siguru? Siguru. No, ddu seus alloriende nosus. Non est unu giornalista, diaici. Boleis calincuna cosa, ddu sciu. Po immoi deu, deu no. Unu cafeddeddu, ddu bidis? Eh, dai. Ah, unu caffè? Si portu su caffè. Zai leadu su caffè. Una birrighedda. Una birrixedda? Cun prexeri. Poi aturas cun nosus a ascurtai. Cun prexeri. E quindi ita sutzedit? Maggio mandat custus dus a Parigi po biri e chistionai cun Cohn-Bendit, Cohn-Bendit. Cohn-Bendit. Cohn-Bendit chi fiat su deus de su Maggiu francesi. Deu femu andendi andendi a domu, torrendi a domu, acabau s'esami, e biu totus in foras, funt torrendi, funt torrendi de Parigi! E tando mi seu fermada deu puru. E si domanda domandant a custus, beh coment'est sa rivolutzioni a Parigi? E custu s'omini Su piciocu, femus totus giovuneddus, teniat is ogus diaici, o Gianni, cei, e castiat a totus e narat, Scopano sui giardini. Beh, sa sessualidadi fiat un'argumentu, eh beh, s'argumentu. Sì, ma la rivoluzione! Eh, no no. E issa diceva Questi scopano nei giardini a Parigi! Mi dda arregordevo sempri custa cosa. Ma poita fiat dificili regordai su periodu. Eh beh! Certu! Piticu su tribagliu! Cussu, sceti custu ant portau de Parigi. Sa rivolutzioni parigina fiat. Non fiat pagu, eh, no, custa cosa. Però deu custa cosa castiai. Deu m'arregordu is manifestatzionis de su setantaseti, nci fiant manifestatzionis po sa rivolutzioni universitaria e totu, ma nci fiant is feministas puru E sa cosa bella de andai a is manifestatzionis de is feministas fiat poita Ci fiant is feminas. Calincuna borta ci fiant pivellas, cioè Femus sa totus politica pivellas. bandat beni sa politica, però Totus pivellas femus, femus totus sa manifestatzioni giovanas. feminista ci fiant mascus puru, però Si, no no no, ma ci piciocheddas, fiant femus giovanas piciocheddas, ci fiant totus feminas paris. mannas. De su restu sa politica est vida, no, quindi fut totu Sa paris. politica fiat importanti meda in su periodu, fiat importanti meda, ci fiat, Sa ci fiant comitaus de politica, sa quartieri. cultura, Eh si. e meda assembleas, e poi ci fiant is setzionis de su partidu, sa setzioni universitaria chi no fiat cositedda de aici. Ma però ddu fut un'idea manna de comunidade, cioè 'os intendizis parte de cracchi cosa de prus mannu. Eh, certu chi fiat diaici, poita totus in pratza contro sa guerra in Vietnam, totus is manifestatzionis po sa paxi e contro sa guerra in Vietnam. Intendemus custa. In totu su mundu, in totu su mundu fiat custa cosa e infati poi Custu est diaici de siguru. Custu fiat importanti, cosa chi immoi custa cosa non nc'est. O dd'apo o ddu fui preguntende po cussu, ca poite cioè criccas e nd'at meda e ddu at zente unida po diferentes ideales Però custu sensu de comunidade prus mannu, chi magari a mie m'imbatet de documentarios, de libros, deo non dd'apo mai atzapadu. E non est diaici poita candu est sutzediu su golpe in Cile, Saludi. femus in setzioni a sa libertadi nostra ancora, si si dda lassant. Ma ci fiant protestas fintzas po is cosas de Casteddu, sa sanidadi, sa saludi, sa domu, deu m'arregordu ci fiant manifestatzionis po sa domu, ocupant is domus in Marina, in Stampaxi. Deu non m'intendemu parti de una comunidadi prus manna, ma poita deu femu prus solitariu, fortzis. Cane sciolto, ddi narant. No, no, prus piticu. Po su Cile totus in pratza Senza si nai nudda. Fiat arribada sa notìtzia in setzione Lenin. De su golpe. De su golpe. Non si scit comente est arribada, poita non ci fiat nudda, ne telefoninus, non ci fiat nudda. Non ci fiat internet de seguru. E sa setzione Lenin fut sa setzione 'ostra? Si, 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 cussa de is intelletualis, eh, po nai. A pustis de sa scissione de su Partidu Comunista, candu nascit Il manifesto. Ah, totu sa truma de su manifesto, ci fiat Luigi Pintor, ca fiat de parte etotu, de Casteddu propriu. Certu, nonostante su scisma, totus in setzione torra. Ecco su sensu de sa comunidadi chi naramu prima, ita fiat. E poi, tui fiast giai nasciu in su setantacinque Sa gherra de is gravellus del Portogallo. Acabat sa ditatura in Portogallo. Sa pipia chi poniat su gravellu aintru 'e su fusili de su militari. Bellu, unu sensu de libertadi, di potenza, tutti giovani. A pustis de sa guerra femus medas, medas. Il boom demografico. Boomer. Il boom. Deo so boomer, tui no. Eh si, a però tui puru. Eh certu. Me is annus otanta però cambiat totu custu mundu, no? O sbagliu? Is otanta cambiat totu. Cambiat totu, cambiat totu. Però. Unu pagheddu si si tribalizzat puru sa cosa, no? Deu m'arregodu femu piticheddu. Ci fiant grupus, cumenciant a nasci skinheads, mods. Paninari. Paninari. Cussus fiant is peus. Skinheads passillant in via in via Dante, viale Bonaria. Ognunu teniat su logu suu. Si. Esatamenti. E quindi prus prus grupos, prus brigas puru. E certu, però ci fiat una cosa. Calincunu certu nc'est stetiu puru. In is annus otanta sutzedit una cosa chi prima non ci fiat, nasce l'estate cagliaritana. Sa cultura. Si, in is pratzas, teatru, musica, sa romana, no? Poita. Televisioni, una cosa bella, però chi arribàt de s'artu. Poita ci fiat su dinai de su comunu, de sa provincia, de sa regioni, po circai de portai spettaculus, musica, cuncertus, teatrus, ballus. E chi est chi organizàt custas cosas in is annus otantas? Cussus chi iant fatu su sesantotto. E quindi su jazz Massimo Palmas. Certu. Fait al Teatro Massimo la prima rassegna di jazz. Sun Ra, Don Cherry. The Art Ensemble of Chicago. Certu. Sun Ra fiat totu M'arregordu totu unu fumu, sa genti fumàt, in cussu periodu si fumàt in dogna logu, cinema, bar. Fintzas in s'aereo. Fintzas in s'aeroplanu, fintzas in s'aeroplanu. E m'arregordu custa, e poi Sun Ra and the Arkestra, unu spettaculu straordinariu, issus arribant totu bistius, bistimentas. Tipu faraone, no? Tipu faraone, poita issu si creiat su fillu de de su soli. Sa reincarnazione. Una diri Setanta. Prima quindi. Prima, prima fiat custa cosa. E ci fiat in facoltà di lettere Rossana Rossanda. La gente così. Sa cumpagna. Totu prenu, una cosa meravigliosa, femus propriu rivolutzionarius, però a is noi Ci fiat Patty Pravo. Al Massimo! E totus da Patty Pravo! Quindi ci fiat ancora. Unu pagheddu politica, unu pagheddu glamour. Si, si, si. Eh beh, giustamente. Però poi ita sutzediat? Chi ci fiat unu collega miu de filosofia, Luciano Marrocu. De nomini scritori. Scritori, studiosu, storico. E si narat in facoltà, beneis a domu mia. E a fai ita? Poita at ascurtai Fabrizio De André. Ma ascultare su discu? Ascurtai su discu. Ah, pensamu chi De André ci in domu de Marrocu ci fiat De André. Ma totus in Casteddu funt. Ascurtai sa musica e su testu e discutiri. Perché l'antologia di Spoon River. Certo. E l'Apache, il soldato che muore. E quindi femus afamius de totu, de totu. Però, scusami, is annus otanta fiant totu custa cultura bella pigada de sa parti arta, de sa parti bascia però deu m'arregodu sciacumandu de eroina me is rugas. Is fradis prus mannus de mei ci funt aturaus propriu faci. Est una generatzioni chi est morta. LSD, acidi, S'eroina fiat una cosa bella poita s'eroina, s'eroina, s'eroina però giovanus non, piciocus non cumprendiant ita fiat s'eroina. Non nci fiat sa conoscenza, aundi portat custa cosa. Però custa cosa at frimmadu unu pagu su movimentu de sos zovanos. Si. Generatzioni. Iat postu unu. Si si si. Est morta genti meda eh. Poita est morta molta genti e ddus at isolaus e poi custa frattura leggia con sa generatzioni beccia. No, no, non c'entro nudda. Non c'entro nudda. Nosus babbu e mamma chi teniant cincuantacinc'annus, becius, cioè. Cumenti ca si narat, becius scuarantau. Becius scorantau. A cuarant'annus fiast beciu. Scorantau, scorantau, becius scorantaus. Casteddu in is annus setanta, otanta puru fiat Leggia eh. Totu fiat brutta, ghetànt s'aliga de sa ventana, ci fiat s'aliga in dònnia logu, immoi ci funt parcus, Monte Claro, Monte Urpinu, totu allichiriu, sa praja 'e su Poetu puru, ci fiant is casotus, chi fiant bellixeddus, però a livellu sanitariu fiat unu problema eh, is casotus. Però immoi ita est Casteddu? Una citadi turistica? Bandat beni, su turismu portat richesa, ma forsis Casteddu at perdiu s'identidadi. Nc'est unu fueddu inglesu, mi parit ca ddi nant gentrification, no? Gentrification. Candu si chistionat de tzitadis, e custu mi parit chi siat in Casteddu, B&B. Però però mi a mie mi faghet. Ristoranti a cielo aperto. Eh scusa, mi faghet però mi faghet pensare mi faghet pensare custu. E giovanus ita faint? Mischineddus, a mei mi faint pena cussus piciocus. Funt perdius. Funt senza orientamentu, senza bussola, non scint aundi andai, cun chini andai, ita fai, sceti pagus sighint unu sonnu. Magari a modu issoro dda tenent custa diretzione e nois semus a s'ateru chirru como. Ddoe podet esser fintzas cussu. Custa est chistioni manna, dogna generatzioni pensat a sa chi benit dopu cumenti genti chi no at cumprendiu nudda, no? Che s'est perdiu sa mellus dì de s'annu, no? No! Però no creu de aici. Unu pagheddu nc'est custu meccanismu generatzionali però. Però deu creu un'atra cosa, chi candu deu femu giovunu, su traballu non fiat unu problema. Ita fais a manna? E boh, cussu chi capitat, custu, custu, studio, traballu, eccetera. Senza Però ci fiant babbu e mamma chi guarangiant. Immoi is fillus tenint babbu e mamma chi funt senza traballu, eh. E custu chi seu narendi. Calincuna familia est. Immoi tu pensa, tu fais su giornalista, tu fais tui puru e guadagnais pagu pagu, rispettu a cussus becius chi fiant allora giornalistas Eh, milioni! Ma custa est un'isione chi sa generatzione mia non at mai tentu, cumpresu? Nois, nois semus naschidos e creschidos cun un'atera prospettiva, cumpresu? Nois cussa idea mancu dda tenimus, cumpresu? Nois ischimus zai, ma de su cumintzu dd'ischimus, ca at esser unu, ca at esser unu casinu, ca est solu unu casinu, puntu. Presu. Tengu arrexoni a nai chi mi faint pena custus piciocheddus. No, certu. In custu modu. No est chi sa citadi tenit unu paghixeddu de curpa de de sa trasformatzioni de giovanus? Segundu me est cussu. Como est prenu, ma ma fintzas po propriu po ddue bivere est prenu de ristorantes cun pretzios chi nessunu si podet permitere. Certu. Prenu de prenu de de butegas cun istiles cun istiles chi si comporan in deghe. No? E macchinas enormes in istradones chi sun ancora istrintos. Cioè, deo penso, ogna ogna tantu mi intendo finzas unu pagu unu paghitzeddu tropu betzu a pensare custa cosa. Però cun su fattu ca seo ca seo ddoe seo torradu dae pagu e che fui in foras po po meda, mi ddoe penso apo nadu, ma no est chi semus perdinde sas cosas bellas de custu logu? Ita est Casteddu immoi? Ti potzu ponni custa domanda. Deu, si deu potzu nai, bollu nai una cosa. Si chistionat fintzas de cagliaritanità. Custu fueddu calincunu dd'at nau. Su casteddaju beru mi parit chi non nc'est prus. Oh. Chi mai nc'est stetiu. Chi mai nc'est stetiu. No nci fiat su casteddaju befianu, befianu chi pigat in giru a totus e totu, totus e totu. Forsis diaici, in sa Marina ci fiat, Santa Rennera ci fiat is Mamma mia casteddajus. fiat de sa Marina. Casteddu 'e susu Babbu miu de calincunu. Villanova e già fiant in is cuartieris de Casteddu unu contra a s'atru, poita Santa Rennera, ih no chistionis comente Santa Rennera, a sa Marina no chistionant de aici. Dogna rioni teniat sa propria identidadi e poi s'incontrant totu po Sant'Efisi. Sant'Efisi. Poniat Ah, de Sant'Efisi acordu a totu. totus. Sant'Efisi fiant totu Poniat de acordu totus. uguali, poniat de acordu totu, totus is sardus puru Cumenti eh. fiat cuddu diciu, a mustatzu stampaxinu, Femmina femmina biddanoesa. biddanoesa, no? De m'intendi. Sa Però diferentzia. fortzis Sant'Efisi fintzas oe est sa matessi cosa, est abarrada custa cosa. Est abarrada a Cioè diaici. in cussa die sutzedit cralchi cosa De incredibile. Est sa festa manna de Casteddu e de totu sa Però, Sardigna. però su casteddaju andat sceti candu torrat, sa torrada de sa Ah, su casteddaju beru. Berus, non cussu chi beniat de is biddas. Is turistas. Ci fiat prus pagu genti, no, fiat totu po issu. Magari de una bidda est, No, cussus de is biddas ndi calant po Sant'Efisi Chi andant fintzas de is bagassas, de sa de sa No, giai giai chi ci fiant nd'aprofitant, no no, no, in Casteddu. Comente sa visita leva. Ci fiat sa fiera, Sant'Efisi e E su sa Casteddu, ma anche sa partida 'e su Casteddu puru. Fiant is logus deputaus, no no. Si si si, e intzandus, ma sa po sa torrada de Sant'Efisi sceti casteddajos, poita torrada A tardi, sa noti. E poi faiant sa papada manna in sa pineta de su Siccu, candu ci fiat Sant'Efisi, ah no? Si. Eh si si, però sceti Totus papendi. Sceti is biddunculus. Is biddunculus, no, is biddunculus. Candu fatzu su cambiu de menù fatzu una dì casteddaia si zerriu e m'agiudais a fai burrida, pisci a scabecciu. Su problema est ca como a mie mi at 'ennidu famini. Ah, eh beh. Custa Patattinas a sa frantzesa chi Imbustadas in Parigi. Imbustadas in Parigi. Toca, piga una paghixedda de burrida de s'étranger. Atra cosa de domandai, dai, deu mi movu, arribu subitu. A s'ora. E ita eus fatu? Ah, depis papai. E deu papu calincuna borta. Dogna dì. E s'una mancu binti. Deo de cosa de iscriere nde tenzo meda, ma veramente meda, quindi bos ringratzio, bos torro gratzias. Su giornalista est orexau. Eh, o no? Gratzias po custa bella faeddada. Gratzias a tui. Gratzias a tui, diaderus e bona fortuna po su traballu po totu. Si Deus cheret e sos carabineris ddu Si. Sa fini tui chistionas sempri de cosa chi no scis, picioccu miu, castia, ses sempri de aici, Fugazi. Tue invetzes ses sempre de s'idea sua, siet ca ses imbetzande, comente totu sos betzos, ses de s'idea tua e bastat. Waiting Room de sos Fugazi est una cantzone metaforica. Metaforica, dd'ischis ite cheret narrer metaforica? Metaforica e generatzionale. Cussu chi ses nande tue, ddu pentzas tue, ma sa cantzone faeddat de àteru. Castia, as nau una cosa giusta, generatzionali. E infati tui 'olis imparai a su babbu a fai fillus. Waiting Room est una cantzoni chi chistionat de unu tipu candu est aturau in presoni e infati sa waiting room est cussa. E custu est abetendi de torrai a bivi E infati sa cantzoni narat I wait, I wait, I wait. Deo potzo puru cumprèndere chi unu s'iscultat una cantzone e ddue ponet ddue ponet in mesu su chi cheret intèndere. Sa mùsica est bella fintzas po cussu. Non seo mancu unu grande fanàticu de Fugazi, po deo seo unu tipigheddu de Minor Threat e fintzas Teen Idles puru. Segundu me fut cosa fata meda mezus. Fintzas si non seo unu grande iscultadore però ti potzo narrer custa cosa, cussa. chi naras tue est sa cantzone tua, non est sa cantzone chi teniat in conca Ian MacKaye. Ma propriu po nudda, t'andat bene? In custu forsis tenis arrexoni, is cantzonis funt cantzonis e dognunu dd'ascurtat, dda bivit e dda cumprendit Ite naras cumenti tue? 'olit. Tia narrer, no? Est ca po mei custa waiting room a bortas mi parit chi est su tzilleri a totu e deu innoi ca deu mi ndi depu mi ndi depu scabulli, mi ndi depu andai. Custa chi sigat aici si fait sa presoni cosa mia.